Ҳахьӡаны дӡаауеит адәы, ҳзыхдырҟьада, ҳажәа зҳәада, слымҳа иҭаҩуан ргәынқьбжьы. Абас ала аԥсахҩы Нестор Лакоба рконтрреволиуциатә бандеи рымҩаԥҵоу, уи хәдырҽеит жәларбжьаратәи афашизми аԥсадгьыл аԥсахреи рымаҵура ала. Ҳара ҳшьоуӷәатә кодекс инақәыршәаны аус зырмариоу аҭагылазаашьа хара зду рус аҿы иҟаӡам. 30-тәи, 40-тәи ашықәсқәа рааны имҩаԥысуаз аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи аиқәырхара иазықәԥоз ҳполитикцәа, ҳинтеллигенциа. Ашықәс еиқәаҵәақәа раан харада хара зыдҵаз рыхьӡ амырӡра иазкуп Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа ҩба рӡыргара. Актәи ашәҟәы «Харада хара здырҵаз рызкуп лхаа». Урҭ 187-ҩык ыҟоуп. Аҩбатәи ашәҟәы «Из-забвения в бессмертие» рызкуп Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Дәрыԥшь, Ҟәланырхәа, Ҷандара, иара убас Очамчыра араион ақыҭақәа ԥшьба: Тамшь, Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада. Иааидкыланы арҭ абжь қыҭак рҟынтәи арепрессиа зызкыз рхыԥхьаӡара наӡоит 194-ҩык рҟынӡа. Абас, аӡәаӡәала, Аԥсны иреиӷьӡаз аҵеицәа ашьра рықәырҵон. Иҭадырхон изыхдырҟьоз. Харада ахара рыдырҵон ҳҵеицәа иреиӷьӡаз. Сталини Бериеи рполитика рхы иархәаны Аԥсны ҭадырцәуан, Аԥсны аԥсуа ида. Уи акәын иаҵаҵәахыз ари. Ҳҵеицәа иреиӷьыз ражәа рзымҳәакәа, ражәа ҿахырҵәон, рыԥсҭазаара ҿахырҵәон, жәлар раӷацәа ҳәа ахьӡ рхырҵон. Урҭ зыхдырҟьоз иахьреиӷьыз, Аԥсны ахьырҭахыз, Аԥсны азы рыԥсы ахьҭырхуаз акәын Нестор иеиԥш иҟаз ҳҵеицәа. Рыхьӡ ыӡыр иҳақым. Убысҟан абри адрамтеатр аҟны имҩаԥысуаз арыцҳара ду иаҿагылаша, уи ҿаԥызҽша хҭысуп шәареи ҳареи иахьа иара абри азал аҟны ҳаиқәшәара абри аҟара шықәса анаҩс. Иааизакны арҭ рыҩшәҟәқәа рҟны ирзааҭгылоит харада хара зыдҵаз 384-ҩык рыԥсҭазаарақәа, урҭ рахьынтә изымхынҳәит 264-ҩык. «Харада хара зду» захьӡу актәи ашәҟәы «Лхаа аҵеицәа ирызку, нырцәи аарцәи еимаздо цҳауп. Нырцә иҟоу рзы гәаларшәага ӡыхьуп, аарцә иҟоу ҳзы шьаҭамырӡга аҭоурыхуп» ҳәа азгәарҭон аӡыргара алахәылацәа. 187-ҩык Лыхнықыҭа иалҵны абри аус хәымга азыҳәаны иԥхьаркыз, рхыԥхьаӡара аҟынтәи игьежьыз иҟазар, 120-ҩык гьежьызар ҟалап. Егьырҭ зегьы акьырҭрақәа ирҭагәаны, амца рцраҵаны ирблуан. Ишьны амшын аҿықәаҿы аԥслымӡ иларгон. Даҽа быжьба-ааба, жәба қыҭа ирзынаԥшуа рышәҟәқәагьы абра иҟоуп, иаҳбоит. Екатерина Бабиаԥҳа ибылшаз даара ирацәоуп. Макьана баԥхьаҟагьы быԥшуп. Аԥсуа иашҭа, аԥсуа игәара ашьақәыҭ. Лыхнақыҭа ҳаибаркыра ҳуаз ахьиз, абиԥара ажәа ӡрыжәла идзыркыз. Жәынгьы ҿаргьы ҳҭоурых ҳәарҭа аԥсуа иҭыԥ. Ҭауад тәарҭан, жәлар еизарҭан ҳбираҟ шьҭых. Агәалашәарақәа ыҟанаҵы ҳаргьы ҳаԥсы ҭазаауеит. Иҭабуп ашәҟәызы, иҭабуп харада хара зыдҵаз ҳабдуцәа рыхьӡ ариашаразы, лҳәеит Жанна Капашевиӡе-Барцыц. Наша семья была приговорена сразу, вся. И мужчины, и женщины, и дети. Моего папу и его брата спасло только то, что их бабушка из Москвы приехала и ночью увезла. Когда забирали сына Нестора Лакоба, пришли и за моим папой. Причина одна. Мой дед — молочный брат Нестора Лакоба. Его кормилицей была Шусна. И дед был начальником Совтранса Абхазии. Екатерина Бебиаԥҳа хьыӡҳәала ҭабуп ҳәа ралҳәеит лышәҟәқәа рҭыжьраҿ афинанстә цхыраара лызҭаз зегьы, илыдгылаз, илыцхраауаз, зџьабаа аду зегьы. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аҩбатәи ашәҟәы ианылеит быжь-қыҭак рҟынтәи арепрессиа иалаӡыз рҭоурыхқәа. Урҭ ахәҭақәа зегьы хаз-хазы ирызҩуп аԥхьажәақәа. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәар сҭахуп ҳауаажәлар, ҳқыҭа иалҵыз аветеранцәа рыхьӡала. Кәтолтәи абжьаратәи ашкол арҵаҩцәа рыхьӡала, ҳауаажәлар, ҳауааԥсыра рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ахьыҭшәыжьуа, избан акәзар, иахьа ҳҭоурых, ҳҭоурых Беиа Кәтолаа ҳҭоурых мацара акәым, Аԥсны аҭоурых абас иӡырганы, иԥшӡаны ажәлар иахьрылашәырхәо. Иџьабаауп, сара ибзиаӡаны издыруан Гәдоуҭа иҭыҵуаз араион газеҭ «Бзыԥ» 1984-тәи, 85-тәи ашықәсқәа рзы Аҟәантәи илеиуаз автобус Гаграҟа ицоз дақәтәаны, нас шьапыла ақыҭа Жәандыԥшь ахы инаркны аҵыхәанӡа даналсуаз. Знык, ҩынтә-хынтә сара слыцын, издыруан. Сара уи ақыҭа сзатәугьы усҟаара шьапыла салымсӡар ҟалап, лыԥхӡы нкаҭәо, абарҭ ақыҭақәа рҿы, абарҭ ашәҟәқәа раԥхьагьы, 40 шықәса раԥхьагьы абарҭ аҭоурых аидкыларазы лџьабаа. Аӡыргараҿы ирацәан ақәгыларақәа, уи алахәылацәа зегьы рцәаныррақәа еиԥшымызт. Арепрессиа зхьысыз рҭаацәа ираҳауаз хьаак рызцәырнагон, аха убри аан рыгәгьы ҭынчын, избанзар, ашәҟәы иануӡӡом, уи ҭоурыхуп, изызҳауа абиԥара ирдырларц ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭоурых. Это очень важно для этих людей и очень важно для молодого поколения такого рода материалы, потому что они позволяют, я думаю, чтобы наши молодые люди не повторили эту историю и не повторилась эта история. Поэтому, Екатерина Георгиевна, низкий вам поклон и большое спасибо за вашу работу. Абиԥара мыӡӡеит Анцәа имчала, Анцәа иџьшьаны. Иахьа абра ҳахьтәоу ус ибзианы еиҿкааны иҟоуп асцена. Абри рыԥсқәа зегьы абра иаҳхагьежьаауа, иаҳхаԥырԥыруа иҟоушәа убыс сгәы иабоит. Ҳазхылҵыз ҳмырԥхашьааит. Аԥсны амаҵ азызуз ракәын урҭ ауаа, ауаа нагақәа, ауаа бзиақәа ракәын. Сара сабду ишьҭра ҳәа инхаз сара аӡәзаҵәык соуп, ижәла зхоу иахьатәи аамҭазы. Дзакәызгьы ҭоурых ибзианы ианылҵеит Катерина, Анцәа иныҳәаша, иҭабуп идуӡӡан. Ианакәызаалакгьы аҭоурых зыҩуа ауаҩытәыҩса иоуп. Ауаҩытәыҩса инапы иҵыҵыз аҭоурых аԥарда еиқәаҵәала ирҵәахыз ахаҿсахьақәа аԥсра иаиааины, иахьа аԥсҭазаара ҿыц рызҭаз аҟаза ҳажәлар шәрылиааит. Шәара шәааԥсара амҽхак ҵауларалеи ҭбааралеи ҳәаақәак рыҭара уадаҩуп. Уи ԥсҭазаарак иҭагӡаны иузымшәо џьабаауп. Арепрессиақәа ирылаӡыз рҭоурых аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Аԥхьаҩцәа ари атема рыбжьы ақәдыргеит асоциалтә даҟьақәа рҿы, аха иҟоуп џьоукы асалам шәҟәқәа аазышьҭуаз автор лахь. Убарҭ дыруаӡәкуп Софиа Ақаҩба. Лара лабду иаб иҭоурых анылеит иӡыргаз ашәҟәқәа руак. Шықәсык раԥхьа шәара иаҳзаашәышьҭит сабду иаб Муҭы Ақаҩба иҭоурых, Қаҩа рҭоурых, ианышәҵарц ишәҭаху шәышәҟәы аҿы. Ауха шаанӡа сызмыцәаӡеит, зыԥхьаз сазхәыцуан. Иӡыргаз аҩ-шәҟәык ашықәс еиқәаҵәақәа раан харада хара зыдҵаз инагӡаны риашара иасимволуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.